قشينت. أخ صعود حني ديزلك. أخ ده سوا شو مدور غنوة ده ليش ده يعني بس هو بتاع الروس عملت شو يعني ما هو روش تابع. ما قهوات شكل على دوز ولا تحديك ولا نه قاعد تسوي شو هذا قاعد شو بس أتيودي شو أنا بابي واش دوز هذا شو متانك على وجود بلاد. لسه عامل كويس هي لا أشتري استتساتي بقى. شوفوا ميتنسكي تانكي واش تانكي بزيا. فيما بيكر من شاخص القوة ده سكسوالي وصارت ولا بابا بابا سام سبيت دالسي Дискотека 90. والله بيت ما كانت تجيب هذيك. Tanzon so sekas ولا عرفت برانيك مزمين حال سينج. سي برانيك سنمي ولا سام سكسوالي نبالي نفسي دري عن سونجر سامي سكسوال نبالي وقبيتي سونجر. باش دي وصلت بقى Готово. Mahashkala. What is как готов халдар, блядь. Как حسن مو غوت. مشاوي блядь, Кархар Бекер, блядь. Кархар Бекер это первый шо. О, Наташа. Любил я тебя без памяти. يا ده блядь, татуату Хасан телефон Рустам. Да, двугет, анта локжу юши за душу взяло. Что это за, блядь, не за эти. حسن حبيبي خص اخر تشغلها فيس الوقت حسن هذيك الوقت. О, душа моя. Как я буду жить без души? Да. حسن تنشقول ديش دي شو ده ديش ديك وقواش بيدي وروك شبقولي ده غير تاتو ازم تليفون الشيء واتس فيدرا чему вот Флягёс хандым ведрын нормально хами. О, Наташа. Блядь, как ты же. короче суач того его тобой я кто бокол дехр дежвар сак место сосах вахшом тобой я кто арлука Каро. хатас быстрее вот ты готов
Ahmet готов. Ahmadi Şey Hacan. var. Тобой я хлопал. Динги-динги. Hatta Hasan Bravo Kilkecati oğlum. Shut up and just right. Öyle. مش ديرسكي وحبي. Я حلقة интересная, иностранцы школу. Yes. Mikey задницы я хочу, он так балваш, он так. Come on. يا شيخ. عودت زودي خاتشري. Come on, let's go. Растим от мишном да палата. Пидор я, баш, у бля. Сука и пидор я тоже обшал, да. Рустам, нам надо сегодня... Чё Я надо? тебе помогу, блядь, султану. Eka. Чё надо? Dik uza loka uz кашормай сайвози. Я знаю, кому зову, блядь. А я тортыш, блядь, хаузу. Ана тортушта. Тортыш я. Ahmet atort. Мало берешь, брабус, блядь, брабус. Абрахамус. Şokolade brabus ya. Böyle. Eyvallah, şakaladın aşk olsun yani. Ben bana da. Hayır, kadın böyle şey değil ya. Aa, Sultan. А, Бля, что ты меня игнорируешь? Хамал, что, Не, монитор нужен. Давай договариваться. Давай, 5000. Ой, бля. И покупаем видеокарту. Берки ты гежлать. Есть по-любому. Нам Я надо знаю, что есть. замутить А его. если компьютер ехать, доложить до на видеокарту. Я всю видеокарту не куплю, но доложу. То, что не хватает. Так, давай хотя бы. Все, хороший. А? Хороший, я, договорились. Матхава. Фэ. Монитор. Это еще не. Подожди, бля. Старый Тундезон 4 гигабайта, бля. А что, бля? Валла юактиш меня аби. 2 гигабайта далуш хауш, бля. Да, сам должен алмади, ва. Ай, хус, зависает, да, все. Ай, зависит от фразы. Ты же играл на этой карте. 2 Ну. гигабайта. У тебя тебе приемлемо было это? Нет, зависало все равно. Без стрима, я говорю. А, без стрима? Ну, в принципе... А, ну тебе Султан, хайн возьму. Теперь сам скажи, хайн пока... Да. Должнись. А теперь ты что-то мобильный, бля. А если компьютер даёт, то монитор сами. حواشتيها أخصيش جو أخصيات عطو دواء حتى بتاعي بدول مثلا عالبا Да, душа, да, уже намного. Meu pau, acho duro. Meu pau é. Partisanos. ولا مش هذا حد Terboca. أول عطوس عادية. много положи, слушай. Чего лохва? А, там что? Я сам кажется. Это плохо. Так. يا حكا شواهد يا حكا كانوا تسوى على خاطرهم هتوى В смысле, атва, блядь. Хан аккуратно. Просто بسم الله عشان بطبقش سنة حالي عشان اسخلوها عيني دياب Рустам, что за ебанутое место, блин? Ни одного... Розовый то, гивен, что нам? Мсти.
соседний дом шпаль. Кому га? Шunu. Не нахуй, я что, блядь. Оля в соседний дом. Bence lekler sen ne? Ne bileyim şu vursalı. Ya var şu var. Да, Ца- блядь, ца- говорит хуйню, блядь. Второй что имеет? А то, блядь. Var şu had mola. Ну что? Ben ya. Sabri. Дай перезарядку. Ее прошмандовки идут. Go. Йоу. Эх, Ой, да, печку зайдет. Чё вы? Очень вялся, кстати. я походу согласен, давай. Нахрена ты, блядь, тут как вот пчела, бля, верчусь. Ну, блядь, она услышь, хороший. Ля-ля-ля, тра-ля-ля. Сладкий, go rush. Эх. Ладно. В другое место, заходи в другое Сейчас, место. да? Вот тебя голышь, во-во-во. Ладно, я одну вырубил. Ты чё там делал? Ну сюда. Меня там ждали. Какой ждали? Я к нему в задницу пришел. Привет, мазафака, я халчил, развенчаюсь. Эй, хочу واجه سوكيج لاختر يا خاص. يا عشان تسمع صار غموس يا عم تسمع صار شو ده يا حبيبي راكش راكش عيكر. غلط هيطير بلاد ايش تقويم ولا بلاد ايش كسرنا حتى يتقوس Asam. عليكم السلام. عليك صح Ha bu düşünüyorsun. Ya tamam. Ja, fuck. حاول ليه فدر طول. Hasan bana ala flagı çekeceğimiz ve ay. Ay da. عدو افتش قواصلز عدو افتش قواصلز Flagı çekeceğimiz. Hasan, seksuallik en kötü hayata. Öyle mi işte? Hangi حاجات غير واو. سيري بالناوج اتمك ايوه والله انا بلا. اخشن ولا خوينا يتعاهن ولا قلب بوي خديون كاس تعبوا. شي زيف شو Şöyle. Şöyle. وش ما خوينا شو ذا خوينا. ايه حسن عثمان كاجو سين الحوك عيش شو بولقل شو بلاد عمش على يوقع. ايش تلو عطوي. لا هذا قول مس سالين كاتوا سالين ساشور تاع الله هذول يقول شيء على الله. ما خلاص ويا شنو اسمع تو.
اه كتش. هات له 20 هذا هو اللفظ هذا هو 2000 واحد بيع البيت لا هذا سو سكسوال بيها انت بينا ابراك مش لاحظ اي بس ما واتشر انزل لي حتو ها انزل يوخ سجل الجاز يوخ ضخم على الجاز يوخ وطلع احمد يوخ وسيس جيو احمد يوخ بس يعني يوخ Sen boğaz lehtes dan is most eigenlijk ja. Ja, oh ja, بلا أخويا شو سووا ذا ما تأخذ ما غيس اللاتس ما غيس اللاتس دعني سوات eigenlijk ja toen ze gewoon houden. أخويا يا تأخذ هذا إيش شو يوفي ايش تقول يا رستم اجري ايش تعمل خدش اياك واحد كلب. تعديت العيا هذا والله ليك والله حتى رستم سجل اللي واصل صاحب قشتي أنا بيزدون شو هو لا ما ايش تصلفون ايش تصلفون الماء مو بجون شو ذا هو عسد точно هو سنة Иди нахуй отсюда, бля, моя хата, сука! هاي حيبير تبي التراث صعب عوروا سكرت عاقيته زي كل وقت أدم توضيش بلا بسم الله فكر ويطلع بيه مرة لا ما شيء مو خد يشكي وجبان Ну ты вообще не говори, братан. تعور Ты не обобщай, бля. والله يطلق وراء الفيديو ده Ты младше, бля. يطلق يا يطلق يجيبه كامل جامدة رجعت بيت الغرفة ارسنال توتنهام كنت يعني توتنهام دوان الشيء داقي برد داقي يا رشا ده بيجي ده هو لوزة بلا مش عارف بلا لوزة في الشباب بس شو شو بون تيكي ها مش هداي انو حمدان ولا لا А вот так предлагай, Хасан братское плечо, блядь, видишь, как отторжает. هيبقى عبد ولا يا ايش ده بلي ده Откуда? Кто? Где? Хорош. شو помощь еще Где? Бежим. А вот хочу я нус. Вот. Михаил, Сам, а улыр шуалар. Сам видите так? Сам аварийс. صوك حوش Михаил. блядь, чего не удухать, блядь.
Компенсатором она надо? Я, блядь, зон миви. Ну, Yok, Rakko. Что валить надо? Валить надо. Валить теорию. Валитас.好，这个阿公是进了白鬼选的，这个阿公进去选过去。 Че? Блядь, чё, лутать ему не зон не шами. Elon Maya. Чё, а что, он тут камень мощен, блядь. Problemimiz. Мастыкал Юз, мастыкал. Блядь, а то автомат есть у нас. Asıl onun için magazin ya. Da yok. Ağzına tuğam ya. Sen mi kız evde? Ama yok ya. А дал полную UMP ездил? Есть, всё. Allah'ın kuşa. На, компенсатор едет. Трик. Цевью хамиху. Tatsı var mı? Мачай. Тяжко, тяжко, тяжко. Надо сказать. О, да, что-то было. Evet. O da bir güzel.
تروى عم تروى كيم تروى ولا دوال استراتيجي ولا كون لا هو كبيرها كبيرها هو كبيرها مش ده؟ كبيرها هو كبيرها هو كبيرها ماشي ريد بوي لود حتى لانش المشن حتى المفروض ترجع حتى لو طب هو بص اهو نقول هقول ارجع ابطل فيش الوجيات وجين في هو ازيد عندك كلاش شو كلاش كلاش متعود واو خلاص كلاش مش ايوه كلاش عوض ينتش ماشين بوزيشن اها شغل شوال يقنيق وين نعمل
فشي حتى يوقف حديث لا حول. Твои сиськи. Скар في إيش شيء هيتلو على ذاك Tappeto 1799 X si 5000 acquisition. Oraya tahmin ediyorum من بالاسكي وركينج مدن. كاكا عشت ديالتك حجري بقى هذا قلوب عوا عوالة روي واتس وركينج هو توك حشتاريو على اليوتيوب تاخذي حكى قاز مشتي من طبعا حيت ابو دي حيتا كده هذا ما انا لقيتك هم عمي لايوه فات بيسا تشيس جديد ولا هو ده هو بالله Deportacija već, kako ću? Gledajte, ruzak, busuk بالله عشان سماش. خو سكار هم أقصى بوزا بيها سان كينكس سكار هم أقصى لا سمعش على هاي Na Aruć, bon šortec. يا لا как بوزا Движение, вперед, движение. أنو هيا Газ, عاو паски. مش عايز فرصة Паски, стой, стой. Эх. А что ты, дадок, пацан? واحد حول ايش تداول توصل هقول يا عم هقول صندوق. ولا في حاجة يلا نفس اللي نفسي عطيك جاي يا شيخ Nisi halıyorsun sana. لا دوي Doğu ya Müçay. ايش تسايتو هو لسه سمعت بالله على اللي سمعت ايه الموضوع هو ده جاي بلا يجيبوا شيء Слева машина идет. Спасайте. Блядь. Асутер. ولا عارف وش كانت زينوش عارف Справа гарду. حواشة هتقارب كتب هذا والله Давай.
Сулейман Войнавский. Ассаламу алейкум, Дерзлой. وعليكم السلام. لقوا. Тяжкий этот едет. Сулейман Войнавский. Что هي عجولة. Держись. طبعا. Вот. Сиди. Халк. Аптечка мир. يقدر. Хатвола, сразу хатвола. شو شان ساعة شو شان وقت هو شان وقت تأخذ جون. Кого-то. Сулейман Войнавский. Дети, скажите, что сказал, как мы с ним на моцейке ездили и убивали всех подряд маприкол ярый. Башир, ну. О, Да. Так, штурмуйте ее. Беки, скажите, чтобы сказал, как мы с ним на моцке ездили и убивали всех подряд. Мы прикольно. кто это, кстати? Сулейман Войнавский. Сулейман Это Войнавский. Сулейман, Темный где? Да, темный с нами. Сулейман, как дела? Сулейман, ногу дала. Сулейман Войнавский. Ракон. Optimus Prime. Все же. Дерзин кулду дашь салатом. Чего я там? Раку Мала. йох, Хасан. Мала уровнишь. Сулейман. Рак, я уже Сулейман. Ты почему? Сулейман, рак, лакше, компьютер мой есть просто. Уровень малайший. В Дискорде чачан var Сулейман. Уровень. Ну, добавь, задание жди. Ага. Хама, сажам вот вообще. Уровень есть, да? Раки. 47-й. Седьмой уровень. Может, ожвется, да? А вот тут его рад. Ага.
А ух ты, эмоджи. Сулейман. 7 кило сейчас будет, 7 кило. Алейкум ассалам. Что это? Ahmet. Lan muhteş bu mu yok lan Nazray? Подожди. Mutiteş. Народ собирает. Собираешь. Народ, genç Habib. Информация, просто читься да, через доводы. Дискотека, ох, 80. Через доводы информация. Згут için gul bayit bu ne? Osman. Так, пиваш кетио. Osman dedim Hamlatski. Hamlatski orası. Osman'ın miskalik ileride salik aşağıdan şia şourman. Aşağıda böyle. Эй, шаурма. Болото, сандуай. Обязательно. Ял шарма не ездить. Айник баргенио. Yedi. Вашти Niki. Да. Раз bu ne ki? А улица, Ник хават тяжело, рейтинг ебил. Так. Сахаваш. Давай. Бля, тоже тест на хата. А да, на хата была, бля. Запутаться, да. Ай, ты чего? Скоро кетчу. А. Скоро кетчу. Нормально тебе. Видишь? Что надо? Кому как? Или еще видеоролик я PUBG. Как ты можешь передать автомат? Не этот предварительно не перезарядил. Я молчу. Şimdi böyle amfulu da. Çünkü sarı yaz. Al hadi var hadi yapayım. Şu da demem açmış. Ай, могу за жизнь. Что, бля, ну. Жизнь больше, может, ты. Как это, да? Ha zihniyatsa. А ты чего особо, куру кетчу? Хасаба. Ой, бля, тут у Mucha, gel mucha diye kalkmışsın. Mucha diye diye. Как ты goes? Вайкуа. Sen benziyor. مش أولى أخويا تعال. أنا دافيد شورتي كوز دي حاجة mucha diye toz ya. What's good? Сухого фантаз. Здесь. Ver. O. Здорово, Конор. Да. Топ-дов. Суна Хандерс. Hadi oğlum. Асфудр Хуан. Асфудр Хуан. Yer der ya yer. Ер. Ер حضرتك أسخدي هندا. Да. Так, вихи вуз. Хчару новый. Ай, ne oldu? Hadi ne şey? На большом. Противник, это противник. Ay, su mu kuş gelene? Ай, дай урвать, Мустаса. Bastı. Сулейман Войнахский. Рустам, Оля, скажи Беке, Адохуаге, чтоб да скинул уходи ссылку в ТС нашего стрима. Сулейман, Рустам, скажи Беке, чтоб скинул ссылку ее в ТС нашего стрима. يا برضه ساعتها حسن اللي يدخل Сулейман حسن ده لايف пока популярный لايف هذا اللي حسن حولها راش براش وسي. Хорошо. Раш по على Раш. ذيك مش Раш по центру.
burada hani هم يحجوا لا yeah mucha boşal information Чпух. Хер его знает. Может он здесь. А крайний дом чалбиш будешь? Лутать, да? по-любому мусаш. Цена бушешь по-любому. Димпос, это сообщение. Ну ча? اخشبوا Би? Сан, давай Би, я Асан. уничтожу. Точно? بب Все, давай, شو Асан. ديالوز حبوب بادي خام شو صوت وزيز كافي تسوي Это твой компьютер, старик. Хуйня, бля, выходи, хуйня, бля. Хуйня, война, уходи. Ты что, вахту, сектор, вейчу, лутать. Ну, пятый, это هذا بيج بابا Ай, сука. Вообще доброе. ازمو هن مش عيط شي دي اخويا يا مش عيط Ну, лохова. Проказник. Отцу услугу. Засада ваша. Твои сиськи. Самые سال سيكودا سال سابور راح تشوفيتا وخلنا سابور بس هي تحاول отбились, не били, я что. Твои сиськи. Самые лучшие в мире. О, Виктор, прицели, бодрал. Ты чё, Да, бля, больше, нигер? да. Ну, думаю, что вам это за бьет, что мне не Ай? Отбились от того гала. Motherfucker, bitch, а через куда, да. Нет никого. هذا عوض واه وكذا بولا هي بولا Фредер. Сулейман Войнахский. نو شيء اللي هات بولا هات Пизде, да? Ахид. يا Дома тяжко. شوف حاجه الخوان لا Да. يا حتحوش يا سي انا براول نو سي كامل هي اسحوش ده ايش ما حاجه تشوف Аж Тандров, ну, да, да. براول يو короче سك وتشخط حاجه تشوف وش مش عارف قدام Вот надо что или Наверное. Что-то я Кутанту, muito кутанту, плотно, что-то то, Ништяковский, а что? Ходовой HD, G машин. Мотула. Проваль, да. I like to move it. You like that? Я шел. Бензин, да. Ракш. Отсути. Нахуй пришел, значит. Яш. Тяжко. Хорош. Кабушан. Кабушан. Саурс. توش كبيبة Бля. كمان لحال حي ينزل بلاتو تكون لها محوجة ده كده.
بل على الملك هو تحت تبقى عسل. En duvartaki oluşum اشهد بالله عاد بوريك. نرى انت ساعدة. Второй каски için be al. Evet, vakit bir yalar halal olur. Прицел. снайперский винт хамис. Sonya. Включай. Ая. Мини. Мини. Аскерс. Мини. Аскерс. Бастер. Thompson McGinn güçlü daha mı? Ya. Söyle. Блядь, выталася. А да, патронус. Şimdi Thompson Первому по. Выжрать помогите. Vay siski. Patrona için kara koruyor. wow. Maar leuk denk ik. Oh, dus was olders. Vay siski. Ne oldu bir? Hasan öyle bir besas diyor. Ну что же, все, ну увеличили магазин, не, на автомат. Öyle söz diyor bazen. Мороз, Янус. Ayol. Да, мороз. Hakkımız mağara. Abi öyle Как говорите? Мутант тахду. Ne ne şu an? Суни размечай. Öyle ha. А я прицел. Вот это тизер было. Ustam, abi. Корея, ты что? Hocam kar değil mi? Kar mı? Мытяй, кар, Ben мытяй. başlıyor değil mi? Kar adam. Давай. Прицел. А мы яхта, прицел. Böyle komik isim. Где долго? Нормально. Корея, все, ahí está. Hasan, kaya okun göhün çiğiyoruz. Rustam, çünkü hayatın. ايام حتى هو جوه وتحت عليه معايا. Es que escucha. Пять 56 дашь патроны, хотя бы 50. Барик 100. Барик 180 боксов. А басу, вот 50 надо. Сук будем шорты. Хрен с тобой, 71 бон. Один, один. Души, бля, ну ел это так. Да? Где ты Ya есть? nahbu, Rustam nahbu niki. Rustam niki nahbu. Нахбон. Увеличено здесь еще. Магазин. Virüyoruz. Вирши. Yani virüyoruz. Рви. Ну, уже хероус. А что, златчук? Ну, а чезе. Ya kan bir saatte yaşıyorsun gel gluşitiler. Avukaka, ну 100%. Kanıva, mıçal, А, не, yok. Рак корзу. Rak ne rakım. Да. Рака макафо. N24 YouTube, ну даже тап X2 прицеля. Ну, что есть прицел. This speak English? What? This speak Спинглиш, да? English? Where are you from?
Снайпер, прицел, как сказать? Зум, да. Джинг-джинг. Прицел, как сказать? ايش؟ اسكت شو؟ بطل كذا كذي ان وات بي ما إذا بقرش الصبر الياشي تقول توسي ولا احمد الكوشيني لما نبدوها ما ده Просто сразу. А вот, тик, как можешь бежать, ты играешь? Вы еще? هذوك ذي أكيد فولات. Да, бля, надо что-то искать. ها أونجا دبل جاي. ورس لا تعاسة خذ خدوه بس. Где этот рак? عامل أصحاب دانس أنا أصحاب توجات الناس عوض ليش تخبي يا أخي Тут люди, человеки. Приди. حسن أنا شيمبونو هذا أخذ دكتور لا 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 بيزوت نوتي يعني اقدر يش هم مش يوصلون لا خليهم للي خلينا لا زي ما مش تنسوا أدرون العدو. Зона ждет сейчас. أدرون شو. إذا ما له فرق وخذت يلا Вайвантас, да, тик, Вайвантас. Ага. Отциклус. Дым. Дым тасла, да, нахбантик. Савахай, авенчер, нахбан. ايه انا خيرات وي Да, дики мазик, тайрси. حلاويش هذا هو قابلني ولا شيء تكتب كلام الكلام ترى خويا Проблема, а? Валейкум ассалам. شو. А то смотри. أشوا. لا ده شو هو ده. اسكت قلت اتوقع Сумбия. از موتو. شو ده. Hey, I was sadly so chimula. شاي ما أنصره أدوس بس. صراحة شو اسمه سالم ولاد Sadly, это говорю, Sadly, мы плачем, поэтому глобальные завоевания идут. بس كده بيتشيرين بلا وزي على التخاوية بلا اسمع صوت أحمد ورقان سحمد شو ده هو نزل وعشت شو. ده ماشن На кока. هذا ما ديجيشتان يا أخي يعني А, все, سيريوس. вижу. Battle from sick Hawaii. وش هذه هاتوا. حد يرجع سجبي أبغى أشوف فيديو كويس. أول شيء من الأرضيات الشعار سجبي. أفاتي وتجورة قلت خرن. ولا بلا مش هادو شيء مو هادو هادو هادو. يا أشد بولا مدرسة. جامي حنيتي جاميش حسن بولا مدرسة مش كارت يسون كيف تام. Гяну. حسن أدية دقة ده بولا. حسن Я добивать, желательно. مش هو حجمه مش عارف والله. حسن ديم عقص. نخرنا ты сюда лезешь, блядь, слышь, кавача. هي اكرا 10 يلا شو ايه يا بيرلو زات شو اكرا ليه يا ترى كرا Пульс. حسن, пульс.
Красный, беги, беги, красный, Болик беги. что херек, Асан? Ай-яй! Асан, Болик что надеюсь, что херек. Я. Меня стреляют, пацаны. Осман. Вот. Да, Осман. помогите. А, Оле долго играл. Уже. мы же Не отдельный создать алло. давай. Живи. Сову хочу. ده صحيح جوا Помогу. Давайте, пацаны, я собаку. Асан, Нормально, сагбив я аму ёжики савён. داوود حسن داوود. Ну, так. Allah изрешение. Когда ди аваш исправлять. Именно. Пологи на не бадат, да? Все уже, да, разрешена возможность. Блядь, ой, сельвери, телефон дорогу. Ам дез рустама ёжики ату. Или бекара. عثمان жлоб عدته ما يشو сразу. Победила, петух. О, Хаулян, Сахара. Изрешение савяр хау звич. Ачва, хавали. Юзух бека. Сол бульдозер я замолол. Хавали. Там наведение. Сол инг бульдозер, да. يا الشدة بال حورهم بيحكي بلا صار حشو خضروات يعني. Так вот он бачит. أو صار يكون حشو حوالي بلا بفكر حول كم قضية вообще وصل مشوار. Я чули. Ну сам говорю, что هذا صوهري Видео домой спрятали. بيستاهلش Молдова. Место идет хочу واحد. Уже чупоки Osman, Покер, мол. Lloyd acho uma vez foi problema. Ah, да, eu gosto como criar. Alô, da carne изрушить вать. Acho que ela estava صديقة خدتها سمبري راس. يعني سي ها أصلا كده وإيش حد ليه زعبيت ايش البولي اللي جا واحد أي تو أسمان تقول ده قالك فيه غاسك يا شو هذا الشيء؟ بس حلقة واحد شاف اسقم بات حلا يبي بالله والله يرك فولي ميت عموت. ايه يرجع فولي. انا عم بحث دمشق باما. مش تيت. كنت توتس حسن حبيبي نروح الريتر. ده تشتري شير موت Грибыч, вот цачерт ерунца. Он из домика тебя. Справа, да, واحد. Вот тики чего, халяу. Поверь. Это واحد. Это واحد справа. Красавчик. А вот нормально كان يخلونه أزوار مسويين شيء دي. Вор 100% زين. أزوار بس ما معه يعني. ما معه. ما معه هيك. تصور هم походу. Пусть длинным تصور. Да. هو go. إذا زود بلن جانو اسمه بيت ملونس. دعوة قوينا بركنا تدخل بعد كسوسو تشد مين تويات Буду сидеть.
Тихо. Только что вытмани, инмелда монитори, инмелда уже ба, компьютер, я мало. Я могу ему лузать. Ничего ли, чебурнатор ничего ли, сам. Волар, прикинь, ау. Асан, тут не столько зрение. Тут звук решает, походу. Ну, Staan echt ja, zo wow, wacht even. я бор, будешь, Асан. Да, ок. Угу. Угу. А вы прикинь. يا حسن ماشي بعد قد عشان بعدين Zo'n bak weer. Бей, а гудер любой чин, а будешь. Тумань, дик баргуш. Оп. Бахнул. Что? Зря я, походу, спалился. Смотри, таран сгучвали. وعليك ساعة بيت حسن أعتقد سالي وقت Handa, çoğu تضافت لا غوزة مو قديم يا خيا Fırı var ya. Buraya ne işte, bir sefer olacak. لا يناسب فرايد يا حسن Да, лучик. А цин. Е. Уроды, бля. شين بنوك يا Чё поляка, бля. Чупакабра. رستامي كأج مع معلقي واي هو اسمه مكتب مش يجي Что да? Ты ехались, бля. Ты. Окей. صح شو واجي سالي Суан. أنا بروي Почему я его не слышу? Может, ты однобровый? رستم رستم А. متى ده تشودي واش ده بيها Фудяды, Патя. متى Фудаш Находится. Хозик хозхан. عندي Çoğu da Что ты сделал? جوقش يا ميكروفون تاعو تاكي غلبو Kaç muajı ya. رستم А. нормально находится Дикос. а что значит Алло. А чё? Бэкхан.
Хамаш тут швея. Очкодги. Ты мне не ответил на вопрос. Я тебе говорю, уже 379. Так. Я беру монитор, Версию. оставляю на продажу свой компьютер. Если я свой компьютер продам, мы найдем видеокарту. Что ты раз? Отдала, хаец 2 гигабайта. Что тебе непонятно? Скажи мне. Так, блядь, да лучше маешь, блядь. В одно ухо, в другое ухо. Хасан. مش حماش ده أخت سيستم شون مش смысл интерес уж حمدي هذا بوتن بدبر قطع الطيارات. ليش فكرت عليها بحوا صوتوا عليها مبيضة أساسا. أغوزي نورمال ليك وص. بوم تعال اسمع نوريوش يزبط وعاي. اسمع تعال ما عندي تطلع خوصو بلاد أفسد الله شانسي يا حوار. Чувак, кис по карману очень сильно меня. هو استويقني واسط سالي على عم بيهتا عم تصغ عم يتشوس وساوس فدرواج فدوق دغريشن ده القنو درت دعم ده البنت اديني بالك شو عجمولي سلامي في تراجع تقول جواب بقى اشتات سياحة من سيرفيسيو انت شور ما تشتيري شور معين تقيل شو شلون كان شلون شو بيخ مبخش بقى اشت مصنع حياة شور مع Мачай. Мультипауэр. Сосновка. Давай, я кул, что, блядь, я хлань. Сосновка. Домик жди. Могу ждать, блядь, сосновку. أخيرا سكوا واتس الله Которого пашта юец. Да. السيخ وانا عند سعودش. شدا парашют مشتيو. أنا كل جزء مات بلا نو. مورزو سكوا واتسا. أخيرا سكوا واتس. سيرا سكوا وات. ده شو سكواد معاه؟ توق قيس ويخي سكواتشو. عمي شو. شد. أي سكوا هذا شو ده شموله. وش أوخشها؟ يا عم توصلوا؟ أي. ولا. واحد دي عدي ما أدري مرة استك لقي خنوز صوت والله
Как адекватные люди на кросс идет. Кросс Wars. Mini Kizja. Baka. Soğuz avda. Başka çağ ala hazır. Ya sen ne kadar bu? Тебя сейчас загасят. Oğuz müşterek. Весок أخصنو وصمش. هذا حالش داتين نحو. حسن 556 مشتوا. ده يندري از ديجو. Minik yandı. Да, лучше. Сан. Выше. Захавал гором сада. Oğuz hava abış. Görmüş var. Мы белые и пушистые. Так да, пингвины жуть. Там деньги, мы белые и пушистые. Ауты. Шкипы. Да, он яла кругом бить бог. Заметьте. بتحينتسك مودي. Ayda tutamıyoruz artık gol. Tabi o zaman. Daha bu. Daha bir o. Hadi bu daha bu dış. Sen mi çiğ oğlum? At. دي ده عامل الشدة بلا صدق يتنزل وكذي. Selam. Ya geç sepetiler. Alhamdulillah bir şu dezde. لا بقى الواشن كتاش ولا روح. حط يا نوت على يا لغدا Nerede ya? Ben açmıyorum. يا بولي Tamam işte. давай صعب عليك هيدي يا دغدا ام башти Если что, вейда sıçmış. اشد بولي мы разбросится пулемет я бля Ne zaman satıyor ne? Поздравляем, ну. Он новичок, 5 уровень. ساعات بيرو ما مش Рак существует. ну هو внешний вид делали Да. Kaldı. Asıkal amca. что عادي يقول так хорошо так чё здесь о один вот здесь так чё еще Готов, отвел. подожди 5 секунд 5 так это уже хорошо так Что Чего закричу? Он куку-то ест, ясно. мышцы более Заметный, а? более патрон более положила более на шею а этим патроном более тебя более шпилили починки 99 Фу. Харца Тимоч geçer. 400 рублей. Лучше Пончик. Hasan. Пончики yazıyor. да yok kaşın böyle 400 böyle yok ما عبالة ما عنده
كوبون نجعش فيه. اجي ايش لا اجي ايش يخشي ما جعلوا عاد ولو ايت زيزي كوبون. دا حضري زدان جي ايش حضري ايش دخلوش مش يا لازم يا يرفي يرجع اسفي اس. А чё стоим? Минута 33. Чё, нету таких же раков, как мы, да? Подбор матча. Отменен. بيسبول بيت يوخ شتاخ مش فوق. Готов, я готов. Hasan готов. اتساعد نبت من Hasan бежишь, а душ движется. على ودا نيجي بويس بيخ باتسي دو تراوا ده بيرتش ولا تاخ ده عملستيس كيف ده عملستي سميه رواها صار شيء بو مش ده تجوير حزين باشي دا واحد وحين لا يسد الله ده بولا بوليموت بولا قطقي ترسلسنس بوليموت اشهد بولا مجرد بوسط بوليموت يا ازمور حسن اتكتو حسن كتو انت موتيمو حبولي يعني ايديو بس تتصل ايش ذات تتصل خد وين يتش تهموا يتش حسن حسن بدهم حطوا ختار وشيكو مهباري يعني حاولت ما ديسا يا بنيوش بود ما اخذ يسخن ابا خا بتشابوش خلاص ومسك حيوان وليدي عاولك والله ترضي جوز لا واخذ سالم ولا شيء انت ايش انا بقول يا الله ترضي جوز يا بقول عمي وش بس تسوي انا والله بقولت سالم بيقول لي غير موت يا 3 سكوند 2 حسن اسقوط لدي غابر شيء ولا دي يا حجي ترى نعوج بوقتها عاوز بوقت حسن ايش تحضروا تشتغل طالوا في الدرع ولا ويوزك كذا وين هو حيصطاد واحد مش هاخد جرة ترى واش تشوي نوغو ده فلوس ايش بلا شو Soç vurdu joia. Ironia süt bu yaşta değil. Hasan. Soç vurdu joia. Malı. Soç. حسن مول Soç. Bu da bu da صديق بدي ده وين ده يا صوت خلص الصور عمو ده على تورك تانك وين حسن رستم مرات مفتوحه صوت مفتوحه مرات مفتوحه رستم попозже ايش رستم سكشوال مرات مفتوحه رستم بيحكي برضه على بقى رستم شيء بينزل ده عنده أبردو أو سيكوا تمام Arrose isso. هتحوش ما انا بيوس ها ب ايش قاضيش مين سعيدين глушитель
Tamam. Sana соскочил. Соскокер цена. Точку бечу, Щиточек есть вот деза. Оца точку, ребят, по точку еще. Я миски на улице, на горе этого. Точку, высук, точку еще. А. Точку, высук. А есть, без, а есть. Allah'ış bir çuğuyor. Açtı iyisi. Sabah kılan, sözü vaxtında. Ой, друг, тебя никто не спасает. Как вы могли своего кинуть? Предатель. Кента бросить. Кент, ты в школе давал. В соседнем цепью, интересно. В чем согласиться? Сейфулла 95. Bir zahmiyim, no. İyi. Там и гасить лезем на автомат. Ладно, сейчас. Bakalım olukçu. Ama onların var peristalite hallederim. Он лично мил. Tamam. Эмки, токшем, кордуа, hayırlısın. Эмки цогы. Айц, блин, узака срун. Halafat. Çak sıra. Азов. Увеличен магазин. Вот есть где-то. Скары лучше он. Ух, чахану хани. Просто группа. Tamam. Bakalım da çiçeği harcamız. Следовало одному. A krasny czczony wyjórą akcji. Doğru. Я, бля, прицели еще, бля. Сахты прицел еще. Ай. Голограф. Doğrusu. Kalaş hani mi şu an zal? Патроны, видишь? На школу надо, на школу. Бля, зоне, да, в чем? Да, спали. Значит, движение. Sarısak hocanız. Ne bu atışım yapsın? Ну, бушо. Bir adam, tamam. Бы. Ух, чому можна? Ой, да. Мужчина. Он вот слышится. Хорош.
Jeg trodde schon. Jeg vet det skulle tro mich an der der واحد. شكون هي؟ ديال وقت يلا. اصبر نسيت الشعر. كل تخوض بيها حسن. ديالو. بلا ما اخوي. اوزو. ولين ذا شيء؟ انا ادور Серёга. Я тебя люблю. Ya Allah set up şu an. Hiçbir üstü. يجي اتوقع تاخذ Bot bof gut da atıyor dabbarı. İlk tayta maşallah. ده هاش. ايوه اسكي ساعات وتفرت الاسم. Технично вот это мüşteri var şey. Aa, çok. Nefret ediyorsun. Şu kampda diyor. Dünya nok. Опа, М combination. Oh, безусловно, по-моему. Увеличенный магазин. Ну, хамил, чем, блядь? Не. Хочу еще. Hasan запрещалясın. X8. Hadi sabırdan nach Bus. Oz be. Bus soğuş başın satlar. Ha, hoş bu. هذا اللي توم هبوز هذا عمو تاسو يا اش بقول مو حقير راسه هذه كان يوم بكولي دي ذات اسكيس هيس كده يكش Запрещалясın. زون نوار ضاحش هذول اللي وني خبيش افتكروا اكس واتش Ya sonra hem kızıtış badır ya. O yıkı tane maşın seytir. مشين عليها بيان صرتها اللي يريز لا يري Televizyonu da açacağım. Ben de sonra hem kızıtış badır ya. Mش bu. يا اخي بون через дорогу خبيش بوست скорее всего Avula Aa Hasan. bu через дорогу вышла. تيك слева ماشين Jot صرت Emira Boynes Hasan Havula. сейчас они подойдут Şey mavahçı. Hasan ben Şimpanok en iyi bir. хорош где На 145. Сам высал. Угу. Второй этаж, тушанство. Серёга. вот бочка труба отсады зель бочка Бочек. Заву мчал хахцун, чёрно, а чё, второй этаж, хатё. Да, точно тай. прикрытие Boçka şütü de modiyi ruhi tarzı. Извини, а я... справа во справа есть Вот его. штяшки я хор Озар, Боша, на 220. На 220 Боша, дым, хамтос. كان صومت مخل عمي شوع
Надеюсь, 20 тонов будет кому еще. Ламет сухала не сошиды. Hello, motherfucker! Оз бонцу ногус бяха. Бабуч. Тум бэра аттаха. Аргун, аза аргун. Ши аргун. الحمد بطلون جديد بطلون جتاك من نودي فهمنا. Подчёчка хомячок, подчёчка, макчёч. Пацан, ты критически ложу. Yolcuz, подчёчина, я не знаю. حاجة اللي تيجي كان أخبر أنا 255 بوي. تمام. أيه لا شو ذكر ما تدري Поехали, метром сюда. Нет, плохо прям совсем близко. الماشين صدق شو ضربه؟ يو المشن. يلا هتشلا. صالح هتشلا واقع ماشين. Oğuz gözde şunu ya kız mı çağız? Ay تعرف بس الكوجو بحمنا. إيه بهيج شخص بيزوني. Akın? بيقولنا А ты что, что машине? Ау. Машинам аспатин тюр. 125 لاقي شو Хорош. صالح اخذ صبر. هذول مش عاد شو دريش. Дороги, ага. أتيجناخ بوشان شو долг штани. Нет, получат был. Hasan istediğin şlak var mı? İşte neye git var? О! По пути. بيتاتينو حتى الوقت. لا ايش يعني. Давай, топи. Наверное, смерть дупа Асан. Где он, да? Машина, асоти. Тату! حشغل تعالوا حشغل هذا خلص جاري خيمون سليوة حط. اي طبعا عليك ويتا زمان ايوه دور ايش حلال المشن ياخذ لك. وش حم يحكي ايش بلا. هذا غيتو يوزري. ماشي احفر مشن ياخذ. تو ماشين ساتو غنادي. بالإذا جالك للبنش بالدار تيني زعما كاكا. دهر. ابتدي يسق ليش عيب اسم. هذا اسم قولي. يا نخل ميكشن سكرات. هاي نن ضد أجون قا هون كون هاي نن ضد أجون هون. ما دوات بشون جالاتش بشون دوات.
Passa eu gosto de. Eu gosto na duas bosta aí. انا بيعمل كده دي حتى الصندوق حتى بعد الوشم Shit, Сиди, Ба. сиди. я на те шкваху, лозу. Уза, хочу, уза. Ага. Аптечки отослал. Хали, я. Слева обойти, шугон, 100%. السلام عليكم. Doch, озер. Слева обойти. اسلام وادي في Дух. عود استاذ واحد. سووا عند عود جوان. لا ده هو بيستي اخش كينا. Давай быстро. Тут حورم انت يا شما. لوز عم بتشوفوا يا شوري مشوار. واسع. Детское время мучор. это уж здесь. Все как Марга тоже проходила эти времена. Слева М24, что я? Тигр хаду ляхажа, тигр что? Центр зон дышал, точно. Да, домаш занять, то есть. Там где есть трудно. Да? Чё А тут первый каски тиксали вообще. Да. На году запрятался. Это было бедно. О, нормально. Да чё, да что? Там гос не имеет теперь нет, kann man. Ach ja. Вдруг сумку шмят. Ja, auch nur. Блядь, это واجي كيدو هاتي уже такая. حال حتى مش مضرب. А вообще опасся гукянь, кого? О, куда фон дроп дах до скюя, рауха, я кам хайт ба. Адышканда. Бля, велел бы бенбон. Дым бьёк атаса. Там Да, выбирай оружие или снаряжение. Маткай чолдук иштер я. Ну işte. Акаялар. Ханчер абу абушан шанс. Горлукчу. Поле это должно ощутить. Башан ходжа. Беки оружие. Снаряжение, они такие. Бля, что собью, блям, да ты тут. Я его мотоциклиш. Bakkan fading الاتجاه وضع حكيه хорош шало вошит Ущи вон справа от него пацан. Блядь, сразу ам вожу. Почему вообще? А ты вон, ты них вон справа, вот от вас, да? أول جوه سبراوة حلو هلا بعد حلو يوان Во, давай. بيتي جاسر يقور وجه اللوت حيطلع ولا عدنا يا شو هذا خير Давай я бисел. رستم هاي Фёрцу. Мы с тобой не договорились. Надо сначала договориться. صعب شو حاجة الحمد لله Давай бисел. كله ولو عشان ساعش بان جبالي بيدن بيدن إذن الأشياء